Esaki ta un luna a pasa caba y ainda no tin un fecha of un dato bisando especificamente con ta bay para cu nos. Dus awe nos a dicidi di welga 6 ora y si pa djaluna no tin un fecha concreto especifico, nos ta bay welga 8 ora. Hende lo sali, incluyendo cushina, limpieza, tur, tur, tur lo ta aki fo para atrobe un biaha mas djaluna. Director di bestuur a bisa cu e tin dos opcion cu e ta bezig ta papiando e cu minister, pero anos no ta tuma opcion. Nos ke tuma un fecha concreto di kico ta bay pasa, pasobra nos ta riba opcion desde luna pasa caba y e opcion ta riba opcion y riba opcion, pero nada no ta sosode. Mi ta bisa cu nos tambe ta frontliner, nos tambe ta conta den e comunidad, nos tambe tin nos cosnan pa paga. Tur e trahadornan di gobierno, tur e fundacionnan, tur persona a haya nan bashi premi y anos ainda ta wardando esaki. Y mi ta haya mescos cu tur e otronan tin derecho, anos tambe tin derecho na haya esaki. Dus nos no ta bezig ta welga pa algo cu no ta nos derecho. E ta nos derecho pa haya y pa esey nos ta kinan awe. Nan ta djis purbando di busca un solucion, pero un luna largo e solucion no a yega ainda. E problema aki di falta di of di incumplimiento di bashi premi, el a pidi mediador tambe su intervencion y den esaki tambe nos a reuni varios biaha. Awe mainta el a informa y nos tambe a ricibi informacion for di Ambiente Feliz cu nan a duna e minister e un proposicion y e proposicion ey nan ta keda en espera di un aprobacion di e minister y dependiendo di e minister e aprobacion e ora nan por bay over na haci e pago necesario. Esaki el a informa nos cu e ta bay di acuerdo cune, tin algun detayes e ta just manera ta bisa atende un rato cunele, pero lo informa e directiva, e presidente directiva cu e ta bay di acuerdo y cu e ta spera cu masha lihe mes e pago por tuma lugar. Esaki ta e posicion cu tambe nan a tuma, cu nan ta spera manera ta bisa awe ta djabièrnè caba cu e pago ta tuma lugar manera mester ta, pero si dado caso no tin cumplimiento nan lo drenta accion di huelga mes djaluna mainta. P'esei mi ta kere cu awor e kinanan tanto e minister como e directiva ta na altura cu esaki lo e escalacion di accionnan aki lo hinca nan mas den problema, por lo tanto mi ta kere ta keda na tur partido aunke nan pa busca e solucion manera mester ta y cumpli.